Genesis bung 21. Isak pianna. Huan Toupan a gensa bangin Sara a va veh a, a chiamsa bangin Sara tungah Toupan a hihta hi. Sara a gai a, Pathian in a kianga a gen uh hun seh in a tek nungin Abraham tapa a neisak ta hi. Abraham in Sara in a neihsak a tapa min Isak a sa hi. Abraham in Pathian in a kianga thu a piak bangin tapa Isak ni 8 a chin in a zek a sumsak hi. A tapa Isak a pian lai in Abraham kum 100 a upa a hita. Sara in Pathian in hon nuisak ta, a zakha peuhmah in hon nuihpih ding uh, a chi hi. Amah mah in Sara in naungekte a pom ding chih kuan ahia Abraham kianga gen thei ding? A tek nungin tapa ka neihsak ta, a chi hi. Naungek a hong khanglian a, nawinek a tawpsak ta uh. Isak nawinek a tawpsak ni un Abraham in ankuang thupitak a lui hi. Hagar leh Ismael sawlkhiakna. Aigupta mi Hagar tapa Abraham adinga a neihsak pen in Isak a simmoh bawl lai Sara in a mu hi. Huaiziakin Abraham kiangah, hiai sikhanu leh a tapa delhkhia in, hiai sikhanu tapa in ka tapa Isak a gou a luahpih thei kei ding, a chi hi. Hiai thu a tapa mah toh kisai ahih ziakin Abraham ngaih in thil hoihlou tak ahi. Himahleh Pathian in Abraham kiangah, naupang tungtang thu leh na sikhanu tungtang thu na ngaih in thil hoihlou hi kei hen. Sara in na kianga thu a gen tengteng zui in, Isak ah na suante kisim ding chih ahi ngala, sikhanu tapa ah leng na suan ahih ziakin nam chih tham ngial ka bawl ding, a chi hi. Beltakin Abraham a thou a, tanghou leh tuithawl tui a dim a la a, Hagar kianga pia in a liangkou ah a suan a, naupang toh a sawlkhia hi. A pai a, Beersheba gamdai ah a vakvak ta hi. Tuithawl a tui a hong bei takin sawlbuk lim nuai khat ah naupang a koih ta mai hi. Naupang si ding ka en ngam kei, a chih ziakin gamla kuam thalkap phakna dingah a va pai a, ama zawna tu in ngaihtakin a kap ta hi. Pathian in naupang aw a za a, Pathian angel in van akipan Hagar a sam a, a kiangah, bangchi na hia Hagar, lau ken, a omna a naupang aw Pathian in a za hi. Thou inla, naupang phawng in, na khut in len in, amah nam thupi taka bawl ding ka hi, a chi hi. Pathian in a mit a hihvaksak a, huan tui leh a mu ta hi. Huai ah a va pai a, tuithawl dim in tui a dim a, naupang a dawnsak hi. Naupang kiangah Pathian a om a, a hong khanglian a, gamdai ah a teng zel a, thalkap mi a hong hita hi. Paran gamdai ah a teng a, a nun Aigupta gam akipan zi a guan hi. Abraham leh Abimelek kithukimna. Huan hichi a hong hi a, huailai in Abimelek leh a sepaih pawl a heutu Phikol in Abraham kiangah, na thilhih peuh ah na kiangah Pathian a om, tuin hiai ah Pathian min lou inla, kei leh ka tapa leh ka tapate tapa leng khem louin ka hon hehpih khit taksa bangin, kei leh na tenna gam hehpih thuk sam dingin ka kiangah kichiam in, a chi hi. Abraham in, ka kichiam ding, a chi hi. Abimelek sikhaten tui leh a suhsak ziak un Abraham in Abimelek a sal hi. Abimelek in, hiai thilhih pen kua ahia ka thei himhim kei, nang lah na hon hilh ngal kei a, tuni ngal louin ka zakha himhim kei, a chi hi. Abraham in belamte leh bawngtalte a pi a, Abimelek kiangah a pia, a nih un thu a khung ta uhi. Abraham in a belam hon laka belamnou a nu sagih a koih tuam hi. Abimelek in Abraham kiangah, Belamnou a nu sagih a tuam a na koih bang na chihna ahia? a chi hi. Aman, Hiai tui leh keimah leh ahi chih na hon theihpihna dingin hiai belamnou a nu sagih ka khut akipan na lak ding ahi, a chi hi. Huaiziakin huai mun Beersheba a sa hi. Huai a a nih ua a kichiam ziak un Beersheba a thu a khong uh. Abimelek a thou a, a sepaih pawl heutu Philok toh Philistiate gamah a pai nawnta uhi. Abraham in Beersheba ah meilah sing a suan a, huaiah Toupa tangtawn Pathian min a lou hi. Philistiate gamah Abraham sawtpi a tam hi.